Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video más. Esto es Comunidad Galena y en el día de hoy les voy a compartir esta aplicación que nos va a ayudar de mucho para así nosotros practicar un poco más en cuanto a la auscultación. Como ustedes lo pueden ver, la aplicación se llama Auscultación. Pueden entrar en la Play Store y descargarlo. Una vez ya instalado en nuestro celular, también tiene la opción de poder cambiar el idioma: inglés, portugués, ruso y español. Lo voy a dejar en español. Lo que nos va a abrir esta pequeña plataforma es que va a haber dos opciones para nosotros poder practicar: la auscultación del corazón y la auscultación de los pulmones. Y como pueden ver, en la sección de corazón nosotros podemos escuchar los sonidos normales del corazón. También los sonidos del corazón de intensidad reducida, así como el primer sonido fuerte, la división del primer sonido cardíaco, división del segundo sonido cardíaco, y una división exagerada del sonido de S2. Podemos escuchar el tercer sonido del corazón, cuarto sonido del corazón, y así como pueden escuchar más sonidos, por ejemplo un murmullo continuo. También va a haber patologías, por ejemplo una estenosis mitral leve, una estenosis mitral moderada, una regurgitación mitral, así como también un prolapso de la válvula mitral. Eso fue en cuanto a la auscultación del corazón. Ahora vamos a ir a la auscultación de los pulmones. Por ejemplo, una respiración vesicular, una respiración del murmullo vesicular normal. ¿Cómo es que se escucha? Una respiración bronquial. Una respiración broncovascular. Y también se puede escuchar respiraciones patológicas, por ejemplo unas crepitaciones, unos ruidos agregados en la respiración, por ejemplo las crepitaciones finas. Unos crepitantes finos inspiratorios. Unos crepitantes gruesos. Por ejemplo también unos sibilantes. Y bueno amigos, así es como esta aplicación nos ayuda a agudizar nuestro oído para tener un oído más fino y poder reconocer los diferentes sonidos tanto en la auscultación del corazón y también en la auscultación del sistema respiratorio. Bueno amigos, espero que esta aplicación les sea de gran ayuda. Descárguenla, es muy buena, y cabe recalcar que para tener una mayor experiencia con los sonidos es importante llevar puestos los auriculares para así poder escuchar los sonidos más nítidos. Bueno amigos, como siempre recordarles que no olviden de suscribirse al canal y activar la campanita de notificaciones para que así ustedes puedan estar atentos a todo el contenido que esté subiendo en los próximos días. Eso es todo por hoy, muchas gracias y hasta la próxima.